Datino Agartala Nishimi Deoghar Jora Birkhongni Shep chengsajakna Rail ni yagulo tabok Deoghar Rudo Birkhongbo Jolinai Poilawa Thanglai Montri Jyotiraditya Sinde ni Mokol Sotonkha Okogrogno Deoghar Nishimi Agartala tei Agartala Nishimi Deoghar tei Delhi Thanglai Shoni Kokthaino wansogmungno tangbedek rok o rudno birkhong thanglai sho khlairina bagwi kokchap rok shaharka kendroni thanglai sho tangbedek Agartala Nishimi Deoghar Jora Birkhong Cholina bagwi kokchap na phurjakgwi rokno kwcham montri okra Biplab Kumar Deb belaino hambai yaphar kha bo social media ni bisingtwi sikha hasteo ni thanglai sho tangbedekno tei montri vokrokno bo okogrokno wansogmungno yapri naharma rokno belaino hambai mai yaphar hore bo tei bwsakha o birkhongni shepsap tabuk chengsajakna naima bagwi Deoghar Sri Sri Anukul Thakurni kwthar thaino je naina musukjaknai tei kubuni samung khlainai lukurokbo belaino kaham shepsap mannai hwnwi Bureau Report kokcham